Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Kapina Mutharika akhale akufika paja pakatoto Freedom Park kuyankhula kuti ayankhule kuchina ntindi cha Malawi chimene chisonkhane pamenepo. Padakali pano tabweranso ndi mneneri wa chipani chimenechi cha Democratic Progressive komanso amenenso ali mneneri wa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika olemekezeka ana Malomba. Tikulandireni. Zomwe kwambiri. Lero muli kuno Kunzuzu pamene Professor akhale ali pakatoto Freedom Park. Ndi utenga wanji wachilimbikitso umene mwabweretsera Amalawi tsiku la lero. Tithokoze zikomo kwambiri chifukwa cha interview imeneyi. Professor sopano wafika muno mu Mzuzu. Majestic entry into Mzuzu, like ambuye Yesu kulowa mu Yerusalemu. Titero kuti utenga umene yabweretsere anthu aku Mzuzu ndi utenga wachilimbikitso, hope, kuti tsopano mavuto awo onse kuzunzika konse under the Chakwera government fika pa 16 September wata mavuto sewo ata, mavuto anjala ata, mavuto akusowa kwa ndalama ata, mavuto akusankhana mitundu kwa boma ili lilipo la Congress Party, boma losankhana mitundu kulemba na zintchito amafuna kuti akhale uyo amene akuti ndi mbale wawo, uyo amene akuti ngwa chipani chawo. Anthu aku Mzuzu, anthu aku Mpoto ikafika nkhani yosankhana mitundu amakhalanso anthu ovutika kwambiri, ozunzika kwambiri. Pamene Professor akulowa muno mu Mzuzu ndikuyembekezera ndipo ayembekezera kuti Professor akupatsetsa mkhalidwe wosankhana mitundu, wosankhana pa zintchito, wosankhana pa maphunziro, wosankhana pakuchita even zitukuko zosiyanasiyana. Pangakhale zitukuko zokuti tiziona kumapezeka kuti zitukuko zonso akungo aboma limene akungopititsa mbali imodzi. Ndiye uthenga umene kubwera kunoko kwa anthu aku Mzuzu, tiye tikakhale tonse limodzi pakatoto tikamve zimene Professor Arthur Peter Mutharika watenga chigawo chino cha Kumpoto pamene akukakhazikisanso manifesto kuno komanso akukapanga msonkhano wake omemezana okopana kuti tsopano nthawi ndino yakuti tikasankhe. Apa si chisankho chakuti chimene chikubwera pa 16 September, si chisankho chakuti mwina munthu kumunamiza kuti zapanga chakuti ayi. Chisankho chimene munthu aliyense akumbukire mavuto ake, mavuto amene ndakumana nawo mtundu wanji, kodi ino amene angatithandize kuti mavuto amene petu kunena kuti ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndi running mate wake amene ali Dr. Jenasa, komanso wotsatirawo amene ali Right Honorable Enoch Chihana, komanso nda David Mbewa amene tili nawo pa Bwezi pa Alliance yakuti tikathe kutha mavuto amalawi. Malipoti akuonesa kuti lero pakatoto pakakhala khwimbi la anthu ochuluka kwambiri. Mwina mwakonzanji kumbali ngati ya chitetezo cha anthu amene akhale atasonkhana pakatoto? Angobwera nkhani ya chitetezo nthawi zambiri sumafuna kunena kuti apanga chakuti koma palibe amene angawa pangidwe chipongwe abwere pamene potamanga security yonse nene choncho, palibe amene angapangidwe chipongwe abwere. Pambira amene tafikira Mzuzu muno palibe wapangidwa chipongwe, ndipo chembezo chathu kuti palibe amene sangapanga chipongwe. Ku DPP mmapanga zinthu zachilendo kwambiri, mmapanga simupanga ngati zimene amapangira azipani zina, mmapanga you are so unique ku chipani cha DPP. Taonapo Professor mene walowera mzinda wa Lilongwe anthu azizimuka kwambiri kufika pankhamenya pakasungu chimozimozi mpaka na kuzafika pa agenda mpaka na pa roundabout mzinda wa Mzuzu. Chinsisi chanu kwenikweni chimagona pati kuti muzipanga zinthu zodabwisa ngati zimene zichi? Amene amawerenga palibuku lina lake timati The Art of 48 Laws of Power. Mene anthu kalero amatha kuwinira nkhondo kapena za Napoleon Wars kapena ku China amafotokoza kuti nkhondo iliyonse imakhala ndi strategy. Chimodzimodzinso zisankho ngati zimene zimakhalanso ndi strategy yake.
ndiye one of the strategies is you surprise your enemy, but also you create, manena kuti munthu upangire create absence iso anthuso aziona kufunika kwako. Pamene zachitika kumalawi kuno anthu akumathanso kuona okha nanga profesa anachingira chakwera kuti ya bomali iye mukati akatayendetse choncho kuti iye amsayendetse sama apa santupsi okha alakwitsa okha anthuso okha nkumaona nokuti komatu profesa aja ndi chitsime chakuya tinali chitsime chakuya imene yonso ndi njira ina ndi strategy komanso pamene anthu asakuganizira kuti zinthu zimene zichiti pamene ife timapanga zinthu zimenezi imene yonso ndi njira imodzi yachisankho ndiye anthu kwakukulu pa 16 September sitinapange china chilichonse ndipo akonzekera sitinati uthenga umene utapatsa Malawi Congress Party ndimanena nthawi zonse ndikakhala ndi mwayi ngati uno Malawi Congress Party achakwera yambani kupakira ku State House yambani kupakira tikumvanso kuti ana awonso apakira kale amba kunyamuka kutuka dziko atsala ndiwo iwo apakire ndithu timetatsalatu pa 16 September sakukhalanso kumene komanso ambiri amene ali mboma limene la Malawi Congress Party anyamata amene aba kwambiri ndende zikayembekezawo ndende zikayembekeza ndiye ngakhale atapanga china chilichonse kuti chanichani amalawi pa 6 September ndithu tamverapo akukamba achimwendo banda pa msonkhano kuyankha zimene zinalili mene Profesa amalowa mumzinda wa Lilongwe kunali kukhwimbira anthu pajamati pa tanki ndi ayankha achimwendo banda kuti khamu lonse lijali mangofuna kuwaona profesa chabe chifukwa profesa samapezeka komanso kuti azapasa vote mwina muti bwanji pa zimenezi iya kudziwa bwanji kuti sazapasa vote munthu kachoka nyumba kwako uzabwera pa tanki ndikukhala maawazi ochuluka ndicholinga choti chungu awo nosapatsa vote munthu amene akuchoka ku nyumba wake kuzafika pamene ndo makhala pene paja maawazi yonse amene watopa ndi umphawi watopa ndi njala watopa ndi kukwera kwa zinthu tauni kulikoseko mmizinda watopa ndi kuzunzika pamaso forex watopa ndi kuti no mafuta amagalimoto omwe ovutika makagona aliyense watopa ndeno amafunitsitsa amaone munthu amene no akubwera kudzathetsa mavuto amenewa mulilonga ndiye kutuluka ndikapanga kukaona kuti kuti munthu janda amene ndimwazana kuti pamapeto pake singapereke vote hayi iwo ngati akunena izo ndimene akonera koma ife metu konera menenso anthu akunena lero ndi tsiku lina la mtengo wapatali kwambiri kuchokera kuno ku mzinda wa Mzuzu maka kuchokera malo ano pa Grand Palace Hotel kumene tikhali tikucheza ndi adindo osiyanasiyana a chipani cha Democratic Progressive Party Ford ndi enanso onse amalawi amene tikhali tikumana nawo kuno program yathu ya lero pamene masanawu mkango His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhale ali pa Katoto Freedom Park kuyankhula ku chikhamu cha Malawi chimene chisonkhane pamenepo so padali mano mmene mukuonera mkani mamo tabwera ndi olemekezeka Dr. Ben Malunga Phiri kuti atifotokozere kuti masanawa amalawi ayembekezere zotani olemekezeka ndikulandireni mprogramu yathu lero ndathokoza kwambiri mbala mwina amalawi kunjako tsiku la lero ayembekezere zotani kuchokera pa Katoto Freedom Park lero ndi tsiku limene mmene mwanenera president wa chipani cha Democratic Progressive Party omwenso ndi president wakale wa dziko lino komanso president amene akubwera kuchokera pa 16 September akhale akuyankhula ndi abale athu akuno ku Mzuzu. Chiyembekezo ndi chakuti kukhala na mtindi wa anthu amene sanaonekeponso andi chiyembekezo chikhala chokuti president akhala akupereka chiyembekezo kwa Malawi osati chiyembekezo chonama chimene wina akunena zina wina akunena zina koma chiyembekezo chochokera ku experience chiyembekezo chochokera ku knowledge komanso chiyembekezo choti chili attainable ndiye Malawi akuyembekezera kuti adziwe kuti kodiko tikamati tikufika pa 16 17 pokalumbira ndi ziti zimene boma lathu lipange dziko likuyaka moto mafuta kulibe katundu wakwera ndi zina zambiri anthu akuyembekeza kuti solutions zotani ndi president athu akhala akufotokozera zimenezo masanano mwina update kozikhala yotani pa ground ku Katoto kuli motani padakali pano ndinaliko an hour ago
but you could see that chilichonse chokonzekera chikuoneka chili rede, nsanja zamangidwa, anzathu ama media houses osabwera, komanso anthu ayamba kubwera kale. Ndiye ife tili ndi chiyembekezo ndithu kuna kuti tsiku la lero ndi tsiku limene chisankho chiwinidwe. Anthu akumpoto akulira kwambiri chifukwa nthawi zina amagwiritsidwa ntchito molakwika, amadzaoneka ngati kuti afunika nthawi inoyo pamene mawa zinthu siziyenda bwino. Koma anthu omwewo lero akutakuloza kunena kuti msewu wa M1 umene anthu ena afuna kutenga ngati wawo akudziwa kuti anasaina ndiona Buguda Khondwe. And magripi onena kuti chifukwa cha COVID tidzayamba tsiku lakuti alipo ndi anthu akudziwa kuti izi ndi ntchito za Professor Arthur Mutharika. Anthu akukumbukira ma water projects, ndipo akukumbukira kunali nthawi imene ingakhale ku parliament Right Honorable Khumbo Kachali ndi timu yawo anapanga mpaka press conference pamene Malawi Congress Party inkanena kuti chifukwa chani tikungopanga zitukuko kumpoto, zitukuko monga za madzi, ndi anakwiya mpaka anapanga press conference. Zimene akuzikumbukirabe kuti anyamata MCV awa amawanamiza. Anthu akukumbukira za Ngala Technical College, anthu akukumbukira za misewu ingapo imene tinayambapo, ndiye akukumbukiranso za Mumbera University mmene ndinenera nthawi zonse tikamamanga infrastructure ikulu ngati imeneja sitiyamba kumanga ma buildings, timayamba kumanga infrastructure monga ya ma amenities. Madzi alipo, aliyesa kudziwa kuna kuti tikamadutsa kupita pa mzimba madzi anayikidwa apa, madzi amene achawo anali to feed the Mumbera University. Tarmac anayikidwa ato pamalo pache chifukwa zomangira misewu machinery zimakhala zikulu zimene zitha kutekesa building, ndiye timayenera timangiretu zimene zija. Ma bridge amene ndi akuluakulu anachitidwerato, magetsi anayikidwerato, chimene chinatsalira chinali kungoyika motor and brake izi za njerwa izi zimene within zaka zochepa boma ili likanakwanitsa kumanga university, koma sanapange ntchito ikulu timene yapanga tipe zonse zija. Malawi olanafuna kuti apusisike sana kumangire ni Mumbera University amene amazindikira kudziwa kuti zinthu zimene timamanga tikamamanga zochera timayambira zimenezi. Nje amalawi pamene mukufuna kuti akusankheninso pa 16 September pano, of which you are confirming kuti amalawi akuvotera DPP pa 16 September, kuchokera kuno kumpoto ayembekezere Mumbera University ikumangidwa pamene mukubwereranso mboma? Tikuzamaliza chifukwa kumanga tinayamba kale kumanga. Mene ndanenera sitiyamba kumanga chinyumbachi, timayamba kumanga zotere. Andi aliyesa akudziwa kuti nsewu makilometers akuti satenga chaka chimodzi kuti umange ngati ukufuna kuti zikhale zinthu za mphamvu. Komanso chifukwa cha funding kuti zimene zimachitika ndi funding yathu ya local anaiza EU zoti funding yake inaliko, timakhala kuti tikuchita budget motero chifukwa chake tinamanga zimene ziyo. So tikuzamaliza kumanga Mumbera University. Anaika nzathu amene analengeza kuna kuti enrollment ya pamene paja iyamba chaka chathu pamene palibe olo ndi building olo imodzi. So ife tikuzamaliza zimenezo. So kupatula zimenezo president pakati apa nandituma napita kumlowe, napita ku Tazima Hewe mpaka kuchitipa kunthalire, ndinapita so kusisya kudusa kumene kujako kuli mtimiseu tambiri timene president akutiganizira kuti apange bwanji. Komanso mkatikati kupatula misewu ya ikulu misewu ya ing'ono so ilimo imene imavuta. Mukati mukumbukire inu tinachita negotiate ndi amene ya challenge account amene aja chifukwa tinachita bwino compact ina yake imene nali kumbuyoko. So zinthu zina mwazi zimene amayang'ana rule of law, good governance, economic management and everything, and we qualified, actually we were one of the top. Chifukwa chake tinayira qualify, and if DPP ndamene tinayika misewu ngati imene iyi utini chikwawa kumalowera kumene kujako, and amene aja they have been abandoned. Now anthu azinamizira kuti chifukwa cha Trump, nkhani si Trump, nkhani is lack of good governance in Malawi. Rule of law kulibe, corruption ikupangika, anthu angoja chifukwa chake anthu aja anazisiya zimene zichazo. Kubwera kwa Professor Arthur Mutharika akachitaso negotiate so that msewu umene ujawubwere bwa anachukira years down the line zinakanika kuti msewu umene uja upange. Ndalama zilipo kale zimawavuta to absorb ndalama zimene zilipo kale. So zimenezo ndi zambiri zimene tikupanga kuno kumpoto kuonetsa kuti zichite bwino. Ndinenenso kunena kuti kuli nkhani mwachitsanzo ya quota system. Quota system inayamba 1989 ndi boma la Congress Party sanangopanga quota system yokha, ngakhale maphunzitsi akumpoto anawathamangitsa wonse kumwera nkumathamangitsa kubwera kunoko kummawa kuno, chimene ankathamangitsira nkusafuna anthu akumpoto. Pa 27 March of February 2020 Professor Arthur Mutharika analengeza kunena kuti quota system yatha ndipo sizabwereranso ku Malawi. It was re-emphasized by Right Honorable late Chilima atabwera kuno, his soul rest in peace. And Professor Arthur Mutharika says mena anachita abolish the quota system is evil and it shall never come back again. So these are issues that are there. Finally taika ndalama ya misewu ing'ono
midzimu osati misewu yokha koma infrastructure yonse mabridge masekondari anthu ankafunatu federal system chimene amafunira ndichokuti ndalama ku Capitol Hill zimangogawidwa ngati kuti ena osamayang'ana pano tuna kuti ndalama zipite kumudzi kwa anthu mafumu akhalenso ndi mphamvu komanso ngati ndi grading ya misewu ya midzi imeneyo ikonzedwe bwinobwino nkaya ndi masukulu asapitenso kwa Capitol Hill apite m'midzi ndi anthu akumpoto ali mzifukwa zonse zokhulupirira DPP ikuivoteranso. Taonapo mabungwe osiyanasiyana amene amathandiza dziko lino akusiya kulithandiza akutesa ngati ngongole za ECF akupita kuti safuna kuthandiza bwina chifukwa cha zovuta zina kambaka ulamuliro umene uwu mina amalawi ayembekezere kuti mukabwereranso mboma mabungwe ngati amene acha komanso ECF ikhale ikupitiriranso kapena you okay asabwerezo. Zinthu ziwiri zimene zilipo. One, we need my organizations amene aja. We need them because they give you financial backing. You cannot borrow, you cannot gain quite a number because they give you scores malingana ndi zinthu zimene ndanena zija rule of law, governance and all sorts of things. So amene achaka binena kuti anthu inu muli bwino, you are now attractive mmapeza anthu kuti akubwera, so we need them. But at the same time our pace, our local revenue generation is enough as well to do certain things, but we need these people to back us up because by the end of the day that backing will help us now to be a bankable country. So if it is apanga china chili chose to renegotiate with them. Mene mukudziwira when it comes to rule of law, good governance, APM is second to none. Nthawi imene anachita rule ku court komanso nthawi imene ananena kuti akuti taluza ngakhale inaliyo kuti yochita kupanga I can show you akanakhala president wina mdziko muno muli moto koma mkulu janana kuti mukuchifuna chitenge ndizipita nachone we couldn't get anatitetezera dziko lino kusowawitsa zimene tikanatha kumana nazo. So ife tidzabwerera tikakambirane nawo makosa naja inu ECF kuti tinachita council talk ikuchita rani bwino because of ignorance komanso kusadziwa mmene dziko liyendera. Ku IMF kulibeko DPP government, kulibeko Malawi Congress Party government, kuli Malawi government. So in that case Malawi government inakazinenera yokha ko IMF and dziko lonse imatiseka. We are laughing stock to the nation because we have got an experienced bandwagon of guys who are running the country. Malawi ayembekezere a proven leadership to get back and put things to shape. One, by stabilizing the economy, then beginning to grow the economy. That's what we do. Taonapo mene waendera a professor kuchokera ku Mangochi kufika mulilongwe triumph entry zomwe sinachitike kumina kumbiri ya dziko lino mpaka nifika pa agenda mpaka ndafika pa Mzuzu roundabout chinsisi cha professor chagona pati choyamba ndichokuti Malawi adzidziwa kunena kuti Malawi ndi munthu amaganiza anapatsidwa ubongo munthu utakuchita manipulate kwa nthawi yochepa koma sukamuchita manipulate moyo wake wonse. Mukumbuke kunena kuti there were a lot of promises amene anapangika mwachitsanzo anachita promise bullet trains pamene ku Malawi kunoko tilibe magetsi okwanira even for domestic use. One should reason and say magetsi ake akatenga sana nene zoonjezera mphamvu at that stage. Akwena kuonjezera mphamvu ya magetsi ncholinga kuti bullet trains azienda kapena you are using coal or anything else that they were not discussing among kuti kuzabwera bullet trains. Amalawi anachita no reason kunena kuti anthu awandiona ana anena kunena kuti tizapanga 1 million jobs lero akunena kuti sizimene ife tinanena pamene clips are there ana anena kuti fertilizer zigulidwa 4500 kantu. So Amalawi zira reason akuzowa kuti lero akukana atu mwantu wagawa pamene maclip alipo. Amalawi akaona zimene ziyakuzoona this is not a government you can trust. There is a government that you can trust, the government that promises what it does, and the government that does what it promises. And that government is only Professor Peter Mutharika. Now, kubwera kuchonchicha kuja ndi zinthu ziwiri. One is to confirm and reaffirm that leadership, proven leadership, is in Professor Peter Mutharika. Number two is to demonstrate kuti ife Malawi tikulira sugar kugula ntumo zoteso sugar and mapanga and anayiwala kuli sopo kuli zosiyana siyana. I can assure you Malawi is bleeding at this point in time. Lero abwera ndi cosmetic price ya fertilizer. I can assure you fertilizer amene ujayo akawina atate mwangozi awina if it would be an accident kuwina kwa anthu amenewa atata awina mwangozi fertilizer amene ujasa Africa so November ali pa mtengo umene akutchulawo because atenga fertilizer wa AP ndifuna kumuchita ndalama za Malawi fertilizer amene okhala ubelere akumutenga kwa mchita fraud pa market kuti ayike mtengo wawo pa 90,000 zili zonama so that anthu awanamizire ndi kuwavotera akatero azamubwezeretse kumene anali.
because forex kulibe china chilichonse kulibe. So they don't live on anything apart from lies. It is a party that only knows how to lie, and by the end of the day they will come and eat their own vomit. A president says one thing, a running mate says one thing, and how can you trust such a government? Because by the end of the day the presidency is full of liars. Mwanyamuka polendo wa campaign kuma mene background balili padakali pano wena aliyense akukamba zokuti akufuna Professor Arthur Peter Mutharika, koma you are still campaigning. Why are you still campaigning? Mune zikuonekeratu kuti padakali pano anthu akufuna DPP ndi professor. Choyamba sumatenga vote ya Malawi for granted, and as DPP we don't do that. Chachiwiri ndichokuti we have learned from our past mistakes. There will never be a perfect government. We are a government just like how individuals are. Timakhala ndizo shortfalls athu. Last time tinaona kuti Malawi akudziwa zimene akupanga and we slacked up pang'ono. We are not going to make that mistake again. We want to affirm and confirm and assure Malawians that we are a transformed DPP. We are a DPP that listens. We are a DPP that will take aboard my suggestions. We are a DPP that is ready to change. That is why Professor Arthur Peter Mutharika in his strategy he's done it, that is going to crisscross the country. So a Malawi in the zone, vote yao, it is certain, but we're not going to take that lightly. We want to show them that we're a listening government. So we are ready to govern by, among other things, putting into consideration my suggestions are Malawi. So we want to reconnect the umbilical cord between the presidency, between the party and its people. That is why we will campaign heavily. Pamene tikumaliza kucheza kwathu Amalawi anjala kunjapo, Amalawi amene aswekani mitima kunjapo, mwapa sotenga wanji wachilimbikitso lero masanano kuchokera pakatoto, mwapa sotenga wanji utenga tu mene ubwerelero ndikuti tavutika kwa nthawi yayitali. Koma mmene Baibulo limanenera kuti amaliungu mukuwaona lero, aigupto mukuwaona lero simudzawaonanso. Ndiwatsimikizira Malawi kuti mavuto tawagwira sitinangowaona, ngati nkuyesa tinayesa koma tambambweteka kwambiri. Ndiye lero tikuwatsimikizira kunena kuti we are ready. In fact, they may want to note that padakali pano our engine room, our own party, Capitol Hill, is working day in, day out. Makakireta alimanja. Tikudziwa kale kuti tikachita kati budget ya State House for example. Tikudziwa kale kuti tikachita katapu kati mataps amene amaonongeka and use this money kuti moyo wa Malawi ukhale wabwino. Tikudziwa kale kuti forex tikambira kuchita negotiate bad. Tikudziwa kale kuna kuti production ikatere tikunena pano ingakhale lero Sunday ka Capitol Hill katuka kuchipani kamene kadzachita shifting kumabwera uko kakugwira ntchito yoonetsetsa kuna kuti campus 16 we are not saying we are planning, we are not saying give us time, we are starting to do right things. I can assure you takumanaka ali ndi company angapo amene amachita produce zinthu zina zimene zikusowa Malawi muno amene tagwirizana nawo kale zochita. Ndikupatsa ni chisanzo sizingatheke kuti mukanene kuti akuti aku Malawi kuno sitichita produce cement wabwino, cement akuna kuchita produce ndi rubbish. Tadalira cement amene kwa zaka zonsezi anthu wachimene akulira akunena kuti tatipatsani ndalama yakunja tichite order materials. Anthu amene ajama lemba ntchito anthu ambiri mdziko munomo kena kamukutemberuka kuna kuti hayi ife tizikatenga katundu kunja. Anthu amene mukuwachotsa ntchito mumakampani mwanjira ina boma likuchotsa anthu ntchito kumakampani opanga cement. Palibe chanzeru chimene chikuchitika pamene popo. Are you sure that's how we want to grow the economy? You can't. So we are saying takonzeka Capitol Hill yathu yakuchipani kugwira ntchito and tikamayamba tikupanga zimenezo paka toto ndi zimene tikatsimikizira anthu atimve kupepesa kwathu kusinthu zimene zambuyo zimene tinapanga zimene zinali zimatengedwa tizorakwika. We are reformed party tugwira chitsogolo. Kulira kwa Malawi amene ali ndi njala ndi zina zoterozo we already have got a blueprint yokuti mavuto awo adzapita kukutha. So lero ndi tsiku limene tikutseka north, lero ndi tsiku limene north ikutichita assure, lero ndi tsiku limene tikukhomera unkhoswe pakati pa boma limene likubwera ndi anthu akumpoto kuti tikuyendera limodzi. Si ulendo ongoti tithetsana mawu, ndi ulendo umene tikupita chitsogolo. Mutati muone inu tili ndi Ford amene ikubwera,
tili ndi partner watu wina Prophet Mbewe amene akubwera, koma kuchoka mpoto konkuno tili ndi partner watu wina Honorable Frank Mwenefumbo ndi chipani chawo amene akubwera. Anabwerera tili nawo, tili ndi Amazoba amene akubwera, tili ndi Right Honorable Mtsoya amene akubwera. So the whole north, the who's of the north, anthu amene komanso a Northern Alliance akubwera onse aja to seal the deal that the northern region now ndima demands yawo amene anaika ama projects amene akufuna, they have signed with us, we are moving with them. Tatokoza kwambiri honorable zabino zonse mutilemekeza ziko ndi mmene tikuchitira kuno ku Grand Palace Hotel kumene tikucheza ndi adindo osiyanasiyana awa tikusiyana nawo ndi olemekezeka Dr. Ben Malunga Phiri amene afotokozanso zinthu zikuluzikulu zingapo mmene akonzekera kuchipani komanso mmene aperekere uthenga lero wachilimbikitso kwa Malawi amene anasweka mtima, amene akulira, amene akusungulumwa ndi mavuto amene adza kamba ka utsogoleri amene ukulamula dziko lino padakali pano. Afotokozanso za mmene Malawi mmene anamulandirira profesa akuti ndikamba ka ntchito zake zabwino zimene anachita akulamulira dziko lino, ndipo akuti Amalawi anapanga kale chiganizo kuti akudzasankha His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika motsogozedwanso ndi running mate ake Justice Dr. Jenny Ansah komanso a second vice president amene ndi Enoch Kanzengen Chihana Simbi ya moto. So lero kuno kunzuzu kuli nkoke ndifa chake tabwera pano tsiku la lero kuti muna tikufoto muthe kumva nokha kuchokera pakamwa pa adindo amenewa. Ine pano ndi Robert Mukoli amene ndikupatsani tsatanetsatane wameneyo. Tikhala tikubweranso ndi alendo ena pali ditu likukumwe la alendo amene akhale akufika malo ano kuzafotokozera kuti Amalawi muyembekezere zotani kuchokera pakatoto Freedom Park pamene mkango lero ukhale uli pamenepa. So ife kuno timatsopano sitisuntha tikhala tili pano kufotokozerani ziwiri tatu komanso mwina timofotokozawo pang'ono mene anayendera President Professor Arthur Peter Mutharika mene afika kuno ku Mzuzu. Professor Arthur Peter Mutharika ananyamuka ndithu dzana lija kuchoka ku Mangochi kufika town ya Lilongwe, anaima pa tanki pamene panalinso chikhamu cha anthu ochuluka kwambiri amene anamulandira profesa zomwe sizinachitikeko kumbiri ya dziko lino. So tingomwera madzi tikhala tikubweranso ndi alendo ena posakhalitsa pompano makoma nonse. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.